Nam mite, ka u ka nao hin, nam mite jouse chunga. Jan hi talou kha keini ka thilto hun. Ka thilto hun chomcha in sei in kei ka te ta lai. Ka tu ten, phat in pin sa va kong hun hin tin. Kei min hi Mangzalen Haokip, permanent address hi Chiphalbung a ka um hin tin. Ka pa min hi Alhejang, ka pa hi um talou, ka nu ko se ka um hin tin ta hi. Ka loipa hi le, kei min hi Lalgoulen Jukpo, Tangmol ho kahi. Koinia, ka thilto hun chungchang themkhat kasei nung a chu, apatna hi, jingkah mata hi, pung 7 ho a hi, winger hi kakijao hon lai ahin, line a hin. Keini hi gari ni auto dinga kache hon hin tin. Hichea, kache hon a chu thu le la imacha chu boilou um nai kata hi, lungmong sela kache hon hin tin. Kahung kile hon langa hi, ale suna hi kalhun hon ta, amun kalhun hon a hi, thu le la ka inkote hin eihin seipeh hon. Ahile, apet pet in ban kibol tai tile. Kalanga, Medziphema langa chu umna ding mun hong kakisuhtoh hon ta chu. Hichea chu, ban kihong kit tai, ho lang kihong kit tai, hong kiti phat na chu. Line kan kilah toh, amaho sei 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 hong chu ngan si kit louva. Line kan kilah toh na, la, KMC a kou min hin. Winger toh ho, ama koma chu line kahin kilah. Ama chu chini tah a jong lhai lou ahi. Ama chun, kaloi te ho, mi li vang hung in, amaho chu, nung kilhonpi thei uva le, thei in mei thei nante ati. Chujeh chu, keini jong chun, gile le sanga, gile le, nikho suhmang le le sanga chu kati hon a. Hiche chan chu kahin vat hon. Eiho lang thu boilou na le kati hon a chu imalou, thana chu kahung hon. Keinin Medziphema kahung kipat hon a hi amaho chun jutja apha u ta. Chu kidal pha nante gari ni ho kihin a kata hi kinepna lentah hi kahin dal hon kilhonpi dinga chu. Ilung chun ahung kihong vanga chu lungnom talou. Winger ho chun kilhon le lungnom jep nante tahi. Kahung hon hin tin. Hichea chu, jutja ahin khal ta amaho chun, keini hin, Kohima kahin khal na hi, amaho chu khat le kakol kit le hin, ina ngah uvin la kithei lou, amaho chun ban adal lou hi jeh a chu. Ina ngah uvin la kithei lou, hoilai na pho tam hi o, tabou jeh kadoh thei ji hon. Hichea kadoh phat na, kadoh a hi, keinin Kohima traffic kan khal na hi. Amaho hin, Maram hi, Maram kapha tauve tiu. Keini hin, adoh umna mo chu kadoh hon ji jiu. Kahung hon le hin, go nei lap pa kin hon ta. Kadoh jou hon lou phat na hi, go hi kan kilha kin hon le hin, chika chu amaho chun, khulang pe, amaho chun ban dal hi jiu a chu. Amaho chu khulang pe hung gei lou tau. Chua hi keini hi, kahung hon le hin, Maram kan phah na hi, Maram ho kan phah na hi, khat le kakol kit. Eiho lai na lhung tam ta hi kadoh le hin. Hengbung kalhung tauve ati, ale thu le la boi um am lampi a chu kata kadoh le hin. Amaho chun, aum uva tu keiho chia vang chu aum pon, line in kilah a nei ti hon. Line ding chu la, lah ding pi, apet pet na chu la um thei la, amaho chunga chu kiniam hi a. Ale, nahon nache uva, naboi louna leu pi le, khojin lhah masang chun, Senapati chun kikhal doh phot hen ta hi kahung lhai hon. Kahung lhai hon le hin, tua, Karong a khu hi hin mat pan nau chu. Karong a lamkoi a khu, mi li hi, civil a hi ven amaho chun mi li hin, eihin kham u lampi a chu. Karong a kihei koina ta koi a. Chua chu, kile hei ding lam a lah ta, kile hei man talou kinai val ta. Akom kalha chu la mo lhai ding ding chu la gal neo hi jeh chu imacha kakiso sa deh deh lou ding kati. Kakham. Kham a hi kilapna thei chan a hi kilap hon. Lungthim a chu, lungthim nom pan lou e ta e cha pan a hi kham pan uva chu. Ahivang a chu kilapna thei chan a chu kilap hon a keini chan. Eihin kham uva chu, gari lekha ho athum u, gari kakah sa bon a kapeh hon. Ale kapeh hon le hin, original mong mong ati u, original chu PDF a, WhatsApp a PDF a koi jeh chu, na vetsah nge kati hon le, chong chu nom talou. Amaho thu ngan ngan chu, amaho, ei thu chu imacha thi talou. Icha kona chu, helmet kilah doh hon in ti hon, helmet kilah doh hon le, gari hong chu, akoma Nepali ho te la ko, asot lut tho, amahon atol lut tho a. Keini jong chu hiche lai hotel mun a chu eipuilut tau. Ahile apatna hi driving license hon, Aadhaar card hon vetsah in ati tau. Chulai hi kilhepna thei, chulai hi kakilhep hon a mau gate na chu kan kidalhah hon ahitai, kakilhep hon. Kakilhep hon le hin, mau police pa kakol hen ti kit, ka phone hon on lap abol a, contact ho, lim ho, ipi ho aban hon le hin. Kilhep to ji chu um talou. Kuki ni hon ham in ti hon ta direct nga hi. Kilhep ji um lou phat na chu, henge kati hon, kati hon in, ale, thu le la boi in het hon lou ham iti, mi noise ni hon ham ta hi in hon pan ta. Cha chu, khut jong alha pan be lou lai u hin. Cha chu, thu le la chu kan kilah to hon nai, aboi lam jong chu, keiho lang a kihong tai ti jeh a kahung noi ta hi. Apatna chu kineosah thei chan, kihuhdohna thei ding chu ahipoi le, kitao, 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 katao tao jing hon tin. Cha hi, lai hotel a kona chu sum thu ahin sei pan u. Sum hi apatna hi 5000 an tiu. 5000 neipi uva le kasol ding ahi ve tiu. Cha hi, ka gari tol man hin chu keini jong chu 5000 mama hi jeh chu. Ka gari tol man hin chu le, kilah tauvin ne, nei lhadoh teitei uvin tai katao kit hon. Ka gari tol man kati, cha kasei hon chu chance lahna hin nei kit uva 50,000 hin ti kit lou. Hichan geiya chu ahin kalsah kit phat uva chu neilou, neilou genthei mama kei hin, chaga mama kei tai, kahung tao kit, katao kit le hin, ala 30,000 an ti kit uvin. Hiche hi 30,000 ati masang uva hi, lai hotel a kona chu eipuito uva, community hall hita ipi ham ti ham khat, building khat a veranda hi eitousah hon. Veranda a chu sum eithumsah ji jin, sum eithumsah sah jeng u. Sum thumna kah chu kei hin, ka inkote hi kan call, ka inkote ka call masanga hi, ka upa, ka u le len kahin call le. Ama chun, amaho Milong la CSO le ka lamkai ho khat number, ka number apeh a. Ama chun Assam Rifle ho number khat ahung eipeh. Assam Rifle pa ni hin call a hi, call a hin ho a hi, mi ijat ni hon ham ta, mi ijat ni hon ham ta, in doh ji. Ale donbut ding chu English a kidonbut le chun amahon chun, akihet chat kit diu jeh a chu. Eimi pao a hi ka pao a, ka inkote toh kihou dan a hi ka um a, message a hi ka text tho a. Mi ni kahi hon e, ka umna hon kan share le kata ka live location chu ka share hon hin tin. Cha chu ka live location ka share cha cha chu message chu ke, delete for me a ko keini a dinga bou mang dinga ko pai hin tin. Amaho chun mu talou chu. Chula chu, u mi li la chu upa ni, gollhang ni hin tin, upa teni chu aching thei teni chun, ama teni chun, upa ni an jamai ho ji hon, in mudoh hon a cha location ka on chu in mu hon a cha na cha. In voh pan ta, in beh pan hon ta. In beh hon a cha e, eikai, laiya chu Kuki ho po eisa doh uva, ijep ko di di tau. Cha chu, kei jong ipi hile, sum chu thum lhing phot phot uvin e, sum chu nei thot po po uva le, lungset tah in nei hung thah hon te le, nangho mama nei hung thah uvin le, lamkah ka boi kit lou diu hin tai ka kisei lou. Amaho chun eikinoppi uvin cha chun. Cha chu ka inkote koma chu, sum chu kahin thum ding a, keini hin account a hi, account a, amaho account jong hi kit lou. Sum eithotsah nau chu, amaho mun thum langa um khat koma hi athotsah kit, amaho account manga chu eikapsah kit lou. Cha chu sum akikap doh jou a chu, ale, kihouna dungjui, kinopna dungjui tobang chu ni, eihung lha tauvin tai lungning toh a, lung ol doh mai ka um hon le hin. Cha chu ka phone hon, eilahpeh kit hon a, airplane mode a eikoipeh hon. Cha chu phone hon lah hon a pat a, phone eilahpeh hon a pat a chu ilungthim thei talou. Ilungthim chu kichol thei talou. Cha chu eikaito be kit lou. Sahlang a khun eimi ho, najat changkhompi ho, Kuki ho, hostage a kikoi tampi um lai lai ko, ahung kithah ding ahi ti ka masanga. Ei masanga hi khat, ka nunga hi khat. Ka loipa jong hiti ma chu aum khom u, mi ni nia hi um khom u. Eikaito u. Eikaito uva hi, ka masanga thum ho chun hitia chu hostage a kikoi hon ahi, olmo hon hin eitiu. Ahile kinopna chu iti tam tai ka kihou hou leu hin. Ka nunga pa hin, kei nunga ding pa hin. Tuni na nikho hon ahi a le, meichang ijat ni kikap hon jongle, thi hon hina nate tai ihin hou. Hitia ihin hou phat na hi, eijong chu kinopna jong chu lou, aso ding mong hitalou. Kinopna jong chu aso talou ding jeh chu, aso ding khat chu ahi hi hitante kati a lunghan toh tijat puma hi ama chu, ka din jang pana ka kivat topi ta, ama hin. Ipi na dinpi ham, chiro tang ta hi in sian kit hen. In sian phat na hi kei jong hin. Tijat toh lunghan suna chu ama chu. Ka khet le hin ama hi lhu pei, lhu dan ta. Cha chu ka nung ka ma ve ta lou, lampi jong ve ta lou. Ka hung jam tho ta, kho jing ta cha hi. Kho jing pan pan ta cha, ka hung jam a chu. Ka loipa hi iti tam kihe ta lou. Cha kei ka hung jam a chu, hon sung khat na ka o dan, gate ho sung lampi jong kihe ta lou. Hon sung khat na ka o dan phat na chu. Tol ho chu ka mai le le kit na. Hindi pao a hi na nai ka kihou chu. Hita asei pao chu Hindi pao a hi asei, ama hin ahet lou. Hindi pao ahet lou jeh a chu. Akihou hi thei tapoi, ijam lou le sochat tu kai tapoi ta hi. Ama chun ei pao chu, sochat lou, sochat na dingin jam thei thei ngai tai ta hi kan sei le. Ka hung kan khet na ka hung jam a chu. Hon sunga ka jam lut lut na chu, bol ding kihe ta lou, lampi la kimu ka hol mo ta. Cha chu tol ka mai le le a ka kisen na ama chu. Thuphalou poi ka sei, Hindi pao thuphalou poi ka sei a ka kisen tu pia. Ama chu ka chou tho ta chu. Ka chou tho le hin mi ni hin in dal. Ei dal teni chun kei chu don ta lou a. Hotel lang chu, Nepali te hotel lang chu ka dal lou. Cha chu meithal jong chu ka kila go lou hi ding ka tahsan in. Hiche a dal kah uva chu ka loipa chu iti tam ken le kihe pon. Hiche kah chu kei i dal na jou lou, tho lou lou, i dal tho, i dal lou lou tho na hile, ka ta hi chance ka kivat kit na. Community hall anunga chu toilet na chu, toilet cement a kot kisem mo kan te. Che toilet na chu toilet a ko a chu a ko kihong in ten cha chu ka kichop lut. Sochat na ding hi po le ka ta hi la chu ka kichop lut na. Ahile la chu dap lang chu kithu jou ta lou. Ahivang a chu Assam Rifle ho koma location, live location ki share jeh a chu. Hung pui dia na vin te ta hi amaho kineppi na hi lai chu ka chu ka op jing. Ka op le hin, ka koma hung lhai gin kit phat uva hi, ka hai gin chu, a chu val phat, kilhaina, kilalna, kihai gin chu chu val phat na chu. Jao vin te ka tia hi, e tui la chu, ka bun kit na, ka kiti lut kit. Ka kisochat po po le hin ka tia kei chun. Sochat na ding tei tei a chu ka hung kisa a na. Cha chu, inkote, in langa ho, hei na koi koi hin, taona in manpi jal uva, cha kona chu. Ka hung, kei jong taona ka hin man kit na, ka hung kithah phat kit, lai hi ki um um le ki um khovah lou ding ahi, dap ma kithi jo, dap jo a kithi ding ahi, tai ka hung kigel kit na. Ka hung kiphat doh pon a taona ka hin man kit na, ka hung kit. Ka hung le hin, eipui tong lou a lampi a chu, langa hi kikum suh le highway hi tante tai, ka hung kal doh, ka hung kum got le hin, a khosung a na hi kit, khosung veng sunga ka va lut kha. Cha chu, amahon chu, kilungto tah chun hol u tan tin, nupi ti, nungah ti, ana kikhom uva, kei chu, in hol u ta. Kei in mu mu uva hi, direct nga chu la peng, la peng lou. In jui uvin tin abu gua hi in jui u. Chuphat na hi, kei hi, khomi ho dan a chu, o, ta a hi, kichat lou san vang, kichat lou san a chu chat lou ta lou va chu. Lungning thim a hi ka hung kisa a, o, ta jam jong jam lou a ka hung suh. Lamlen lang highway lang hi ka hung doh le. Highway lang a ka hung doh le, midang ho koima hin um talou vang phat pen. Midang ho um talou, ei vang a chu, alamsa a Nepali ho, hotel bol te chu in amu kit ho, in ka te, amaho achate toh in ka chen chu Nepali nu chu. Chu ho chun, in amu kit uva, kei hi, ka gilkel, ka tha lhahsam phat na chu, hoi a chu, eiho lang hung kijon le, iti iti jong le, kibom diu, eitin diu, eitai ti chu ka kihet na. Langa chu ka le jao. La, Karong lei khal kha, power station a khu. Caring center kiti khat na khu. Chulai caring center khu ka hol in, chu building chu ka hol le, kimu kit talou. Ila ka lut chu, Kolte chun in amu doh kit u, report ana pe kit u khat ho koma chu. Ila ka lut phat na chu, in khat na hi ka lut got le, nupi khat le achanu hi um. Amani chu dalpulua, amani chu dalpulua tao kit le kati le. Hung peng kha kit le, um na chu hi le, hung kibom che kit le kati kit na. A latrine kot chu thangkhat kihong in tin latrine kot mama chu ka lut kit na. Latrine sunga chu kot themkhat ka kihon na, bucket na tui um in tin chu bucket na chu ol cha kot chu ka kitin a. Kot chu ka kituai tai tin puma ka luthu nge. Tin puma ka luthu. Ka mit ka sin vang a chu. Kami phu kati vang, kami kasin phu phu le, hung kikhoh, ahung lhai kit u kaja ji. Amaho chun, eikang uva chu mi li bou hi vang uva chu, kajam cheh hon phat na chu amaho chu mi jong chu hung tam cheh cheh u ta, hung kikhom cheh cheh u ta. Ka in kom vel a chu, ka in, eiho, a in jong chu kinai a kinai thei a, a insung cha chu pasal ni ni a chu kidalha tou, eichan jeng u. Kalutna jong chu car a hi akham uva, car a chu eichan jeng u. Chuphat na chu, cha toilet kalut lutna chu, kakisel a chu, meithal khat hi ahin kap ven tin, kei chun kaloipa hi, hiti tam ta hi, ama dinga chu taona kaman kit, kei boina, kei kisel chu, kei chu kakisel lou thei tan, kaloipa dinga hi kati a taona kaman kit, kei kaloipa hi. Ahile, mangphat pen, kaloipa hung chu ana jamdoh na, kei chun, ahung jamdoh na thu hung chu, in kahung lhun a bou kahung he. Chu kahung kisel na chu, kakisel jan a chu amahon eihol, ahung hol phat vel chun, uicha ho chu khat in ahap uva le, akhulhang pumpi uva chu ahap ding kiti thu jing jiu amaho chu. Ahivang a chu kei chu, jingkah, jangkho a kihal a chu din puma hita chu kalulhuh a, kalulhuh vang a chu kahung khah doh doh le mi lhai ding kaja phat phat. Taona kaman kit jeh a Pathen, kakom a hin, nangman na Lhagao Theng in eiumpi in lang, kagalmi ho a kon in neihin huhdoh in lang amaho hi, kaumna mun a hin, kaumna mun hin hung lutsah ta teitei in tahi katao jiji, kakhah sih le chun taona chu kaman man jing. Ahile vangphat pen Pathen in kataona eisanpeh in ahin. Ipi jeh ham tile, kanung chu khat na toilet na chu hung hung jeng u. Mi chu etah chu hung hung jeng u, kilhah lhah jeng u, eingah ho chu. Chule ka in nunga veranda jong chu pung 12 lang jong khang kin lang gei a hi. Kihou hou uva kei thu chu kei sei sei lai u, eichan chan lai u hi. Cha hi, jingkah langa hi, ipi kan gel kit tam tile, ithan la jou talou, ibu neh lou toh, imut lou toh, ilungvai ta, iti kiang cha lou sang le lungvai ta, khu kin chen thei talou. Hicha chu, kalunggel a chu, kei chun, kaloipa vang sohsa deh deh talou, kei jong hi ngaidam kithum kit tante, kimatsah kit tante, ngaidam kithum kit tante, ngaidam u lam ho thu asoh soh soh tante tahi kahung kigel kit in. Cha chu second thought kanei in, kahung kigel kit na chun, kalunggel a chun, hung kijam mei mei hilou man, eihing hoi talou diu va, mi khat jen jen hing kivo lhu a hung kijam chu, koi nung eisohcha sah taponte tahi kahung kigel kit na, ahile, athah beh a kahung kipat kon a, taona hi kahin man kit. Taona hi kahin man kit in Pathen koma tha kahin kithum in. Pung 3, jingkah lang pung 3 ho vel a chu, kahung doh, toilet na kona chu kahung doh in ahin. Pathen in kataona eisanpeh jing in, kahung doh a chun, uicha khat, kei joh hin kamu lou, uicha joh chun eimu. Ahivang a chu uicha chun eihap pon, uicha chun eingih thon. Chua chun eihap popo le hung kikhom kit uva, eimat kit lou ahitai. Chua uicha jong chun eihap tapon, kahung doh in ahile, Pathen in kataona asan jeh chun, highway a kahung doh le, kei taona seh seh che talou in. In langa chu athi a hi kana kithat ta. Chua hi, ka inkote hin, ka insah, ka inlhangte hin, mi jouse taona jal a chu, kahung doh le highway a hi, public carrier khat hi hung in. Public carrier topa koma chu, alampi a chu kadin jang jing ahitai, katao tho jing tai, eikham teitei in tahi, kolpa koma chu, kol ho ahin amani chu, katao tho jing le hin, hiche kolpa chun, nang hinkho huhna jal a keini hinkho iti ka risk ngam hon dam eiti ti kit lhon in. Akah kei chu ka gari kang a chu kakikhai a, gari kang a chu kadin a, akot a chu kakikhai hi. Chua chu amani chun keini hinkho ka risk ngam hon poi ati na chu gari chu atol got tai driver pa chun. Atol a hi akang hi kipai man ta, idalhah got hon. Chua atao toh, katha atao kit na, akot a chu kikhai den, atol hon vang a chu. Ahile, kolpa chun, min nahin del ham eitin. Koima nahin del poi, eimu nalai ve tahi, kihin soso na dinga chu ama koma chu kahin sei a. Atol a hi akang hi kipai man ta, idalhah got hon. Chua atao toh, katha atao kit na, akot a chu kikhai den, atol hon vang a chu. Ahile, kolpa chun, min nahin del ham eitin. Koima nahin del poi, eimu nalai ve tahi, kihin soso na dinga chu ama koma chu kahin sei a. Ama chun, Golpa hung chun, hoilai kona nahung jam ham eitin. Gam, highway a kona, gam lhapet a kona kahung jam hi kati. Chuche chu, asunga jong eitousah ngam pon ama chun, kicha lou jeh a chun, dashboard chunga kon, tou jong tou hih in, imu tho in, kisel in eitin. Dashboard chunga chu, katia, amani sei panga chu kakal doh a, dashboard chunga chu kakijam tho. Apon chu kakikhu khum kit nalai kakijam a hung chu. Pabikera pon ho chu. Chuche chu Senapati chan chu amani jong chu eiho lang pan ana hi kit phat na chun. Senapati chan chu, Senapati chan bou chu kahung kalhun hon ding ahi ati hon in amani chun. Ipi hile Senapati chan chu neipe teitei hon in tia kahung tauva. Dashboard na chu Senapati chan chu kahung tou. Senapati a jong chu mitlha mol a eikumsah ngam hon lou amani jong chu kichat hon jeh a chun. Trends Shopping Mall mai chan koi hin pon in. Amani jong chun, amani jong chun chakona chun, kum tan ne, mihon eimu khom uva le, nakum pet mo jong leu, keini kahoi lou hon lou ding ahi tin. Chuche chu, ipi hile, lungset tah in ka inkote khat in, eikihoupi sah uvin tin. Ka inkote phone kahin bol kit in. Chuche chu ka inkote koma chu, kanu kahin kon le, kanu in ahin lan. Nu, police station kajot ta hi, ale Assam Rifle lang kajot ta ham, police station lang kajot ngam tapoi kati ta. Ajeh chu amaho police station lang chu kinai val, public lampi u toh, highway toh kinai val. Police station lang chu kijot ngam talou. Chuche hi kanu toh, kanu hin, ka upa toh hin, ka u Lelen toh hin hung kihouvin. Amani hin OC pa, Senapati OC pa chu eimi ahi nai, Aizawl jam lut in eiti uve. Ka inkote thulhah a chun kajui in kei jong Trends a kona chu kahung kum le, kahung kum a chu kiding jong mong mong talou, dinna ding tha um talou. Jan khat la kimu talou, jing, nilhah la, nilhah bu la kine lou. Jan kho a kia ding puma kilhut lhuk uva. Tha jong um talou, chuche chu. Chau be na kho jong kimu chen thei lou, kho jing nalai. Kahung lhai le, walking, amaho mi walking a chi banga hi kahung lhai. Kahung lhai le hin, bazar langa kho amaho atho jong anam sao sao tauvin. Amaho mi chu pum nei a nei lou ding lampi kei langa hung vang le, kakikhel jia, lampi chu kakhel jia. Hita chu train a kona chu lhai, nala kahung lhai lhung. Kahung lhai lhung le hin police station a hi, Agel ngah pau chu milong mama khat ahi kit in, ama chu kahou ngam kit tahin. Polanga chu CRPF ho mi thum umin, CRPF ho khat koma chun, "Sir, hiti kati kahin," kati, Hindi pau chun kakihoupi in. Ama chun, "Ka phone hi sim jao lou kachoi hin, koima kicall thei ponte, lut phot phot in ima ti ponte," ati phat na chun. Ama thulhah chu kala kit in. Police station a chu kalut le, agel ngah pa jong chun eikhohsah behseh pon, eidalbol thim in. Permission jao lou a, OC pa koma lut ding, ipi thu jongle, OC pa hetlou a, police station a kilutsah ponte eitin. Chuche chu ka inkote toh OC pa hi kihou ahitai, kati pi nei le, chuche chun eikai lut, eipui lut na nei. Chuche chun tui eidonsah in. Hiche nilhah a duty atai jeh uva chu police ho jong chun koima thou va um pouvin. Pung 7 pung 8 ho gei chu lai chun eitousah kit uvin gate koma chun. Pung 4 a kalhun in police station chu pung 8 chan chu lai chu eitousah u. Mipi ho jong chun eimu khan te ta chu ta jong ta ngam talou. Tol chu kapat chah kit. Chuche chu amahon, police station hon, police a chun full in ahin bol uvin, full in ahin bol jou jou uva chu report ahin jihpeh uvin kei chu. Kamin eidong uvin, kaumna toh eidong uvin, kapa min toh eidong uvin. Chule kaloipa jong chu kahung doh doh a chun meithal aging in eigavetpeh uvin tia hi kasei. Amaho chun, hita chu kasei jongle, amaho chun ipi ipi le nang thu chu suchen masa ute eiti uvin. Kei, kathil dalhah hon ho sese ta chun, eiseisah uvin. Kathil dalhah hon chu ipi ipi lahpeh u ham tia le, eiseisah uvin. Bike khat ahin, ka phone teni hon ani nia ahin, kei Aadhaar card ahin, driving license ahin, PAN card ahin. Kathil jouse hon chu kadalhah hon la, kaluphu kahin kiputna kahung jam ahitai kati kei chun. Chuche chun, amaho jong chun, ipi hile, OC pa toh nakihou in kati kijah to hijongle, akijah to hita jongle, report khat chun inkote koma pethah kit uvinte, pethah kit uvinge tia hi. Lim eihin lah u. Lim eihin lah chai chai uva hi ka inkote toh eikijah tosah uva, ka inkote koma sei u. Sei jou uva chu, kaga lhun a chu, police station a chu eimi police khat ana um in ama jong, ama umna jal a chu lut. Kalung jong chu len chom dong dong, kalung jong chu chom mong mong jong ama sese kamu a jong chu. Ijat chan khompi khat, gal gam a kimu kho, kimutopi chu. Ahile, police station a chu lockup mai a chun eiumsah uvin. Lockup room a chun eiumsah uvin. Hiche lai a chun eimutsah uvin, tile chunga chun eimutsah uvin. Ponsil khat eipe uvin. Adak toh. Ponsil chu kakipha tho a kaimut lhum kei. Sun a hi duty kache diu hin, Kangpokpi duty kache diu hin. Cha chun hung jao thei e eiti piu hin. Cha chu kilung nom dom ta. Ahile chu asei u chu kipah kei a chu kaimut kah a hi, duty ana che ho, ipi ho chu, eimi police ho kisan gei a chu, eiho langa ana koudoh u dan ta kihe talou. Cha hi, cha amaho ka, amapa, hiche police pa kahin hol ma pat a kalung thi kit talou, kaimut bang a kakigin gin kit ta. Amahin, cha kona chu phone jong eipe talou, ka inkote toh kihousah uvo kati jongle eipe talou, ahing len hong chun. Ipi hile, nang safety hin ding ahi e. Na umna chun hung thim pen eiti u kot chu. Kei chu, kot eikil khum u hin tin lai, lockup langa hi room khat na hi kei chu thum bile eikoi u. Hiche chu safety ding amaho sese chu kangai kit na. Ka um um le hin. Amaho, police la aneo lam te, areng neo lam khat ahi. Ama chu eina gel khoh kei in. Ka inkote toh, kisa an, kakihou nom e tia hi katao le hin. Ama chun, ipi hile permission khat ve hin lang e atin. Permission alah le ape kit talou, phone jong ape kit talou. Ahile nisa lhung gu kit ta. Khovah masanga hung kium a, hung kilhung ta a, tu gei a, tia katao a, kapa koma chu police, areng neo pa koma kasei le. Ama chun, bu tha a, ipi hile bu hi nen ne eiti, jingkah bu, jingkah jong chu bu eipe u hin ahi amaho chun. Ahivanga chu, ei chu, chan kho a kei a, kho a kisel a chu bu jong chu kakineh nom talou. Bu neh ding ding lungthim jong um thei talou, lunggim toh, kichat toh. Ila langa chu, bu themkhat beh naphot phot in ne, nagi kit mai thei e, hung kiti kit ta. Cha hi, ipi hile bu chu naphot phot, kaneh phot phot na pha hi ta, kong kiti la bu chu kaneh a. Ta chu, ka inkote toh ama chun bu hung pe pe na chu kuhthim a kol a kihousah uva ka inkote toh chun. Ka inkote koma chu hiti kati tai seisa kasei le. Che, chu lockup a eipui, lockup a nagi nom am, ahile lai nang room a chu nagi nom am eiti uvin. Lockup chu themkhat a safe chu um, safe toh um inte le kati a lockup a joh chu kagi tai e kati le. Lockup a chu mi kimu koi koi thei lou hin, nangma consent mong mong hilou a le eiti kit in. Kho poi kei, keima consent nei nai kati, lockup a chu. Agi kit ngai kaga imut le hin. Minute 5 jong che lou hin. Amapa chu hung kit in, amapa mong mong chu pon, hung thahpi pa mong mong chu hung kit in kuhthim in. Nagilkhoh hung kisei lou lou in eitin. Kei koh jong kichat jong kichat thei, cha lou jong le e tui chu. E tui chu lou. Jeng kilah lah ding jong chu kei hin lam tin. Jong chu, cha chu. Kei koh chu hin kisei sah in. Hin pui lou in. Support mi na ho, Saitu support mi na ho, ka pe niam tin ning hin ama jong chu. Ahin pui, ana pui lut dan jong hin kihe lou, kei hin kahe lou. So, ama chu chun hung thah thah uva. Ama chun, khatvei nilhah a chu hung thah thah uva. Chun houbung a khu, Kangpokpi police ho toh, eikilheh to uva. Kangpokpi police hon, statement nape nom am eiti uva. Henge kati le. Kangpokpi a chu nakum dem, ahile support mi nang nape thei hi, nakum nom na pen pen nakum in eiti le. Cha chun. Pe niam tin ning ta chun kong kilhon in, ama gari a chu support mi na chan kong jao. Support mi na chu statement kahin pe. Kei kahung lhun le hin. Kei chun masa kihet lou vanga chu athi a jei na kikoi phat na chu mi chu ana kikhom jing in kei chu kalung don toh. Katijat toh. Kajachat toh. Kachun chun a chun. Kei lian na chu kidet tho jing uvin. Kati hile, Kahung sochat nang un hi keini thahat jal. Chule keini bol theina imacha ahipon. Pathen jal hin mai jouse hi. In muna eitaopi jing ho le, keini tao hat chi hi, ima jouse hi kahung kihin so nei bou ve. Chea chun, sopi ho, in muna, insah inlhang hen, kanam mite koi jing jongle, taona le geldoh ching jing ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Chutan.